Sambayang lai. Ha. Tapi pas damam saketek basabuik tasapo. Ha, dah. Iko lah bahayo mah. Wah, tu lalu di batang kayu gadang tadi tu angek se badan baa ko. Kalau tasapo di batang kayu gadang. Batang kayu manyapo. Kalau sempat lah batang kayu disapo manga awak se disaponyo urang baa ko indak tu lah. Apo salah awak? Ado nan tasapo di batang kayu gadang ko ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Thumma salatan wa salaman ala Rasulillah. Wa ba'du. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, jamaah Masjid Asy-Syifa rahimakumullah. Segala puja dan puji hanya milik Allah, Tuhan seruan semesta alam. Salawat dan salam sama-sama kita hadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Apak ibu rahimakumullah. Kalau dicaliak tema yang dibagikan oleh pengurus musajik awak, judulnyo Telaah Hadis Kedua Arba'in Nawawiyah. Wak cubo bahas dari judul dulu. Jadi, arahnyo iko paham awak. Telaah. Kecek anak sikola, "What is definition of telaah?" Kecek anak sikola, sedang musim wirid remaja ini, Pak. Telaah adalah bahasa serapan dari bahasa Arab. Asal katanya adalah tola'a. Kalau ado apak ibu ambo yang pernah sakolah di Jaho, di Tawalib, di Parabek, di Gunuang, pasti tahu babnyo bab mufa'alah. Bab mufa'alah ko bapanjangan fa fi'ilnyo. Jadi, telaah ko asal katonyo ma. Asal kato telaah ko adolah bahasa Arab. Tala'a yutali'u tila'ah wa mutala'ah. Ha, jadi, ado pecahan bahaso Arab model itu, Ustaz? Ado. Jadi, kalau apak ibu ambo batanyo, itulah kekayaan dari bahaso Arab. Jadi, definisi telaah tu adalah bukan mambaco surang. Bab mufa'alah ko, bab musyarakah, samo-samo malah kito baco baliak. Sudah tu, dari judul hadis kedua. Ah, baa kok hadis kedua, Ustaz? Baa kok ndak hadis pertama? Hadis kedua, kapatang dihubungi dek Bang Yopi, Selasanyo Selasa lah kaduo. Ha. Jadi, takana dek ambo nan kaduo, ya. Berarti awak ambiak sajolah hadis nan kaduo. Dari buku apo? Ha, nama bukunya adalah buku hadis Arba'in Nawawiyah. Jadi, awak cubo, oh, jadi ado bukunyo? Ada. Di Bapak Ibu ambo, insya Allah, kami pun ndak ngarati arti Arba'in ko, Ustaz. Nan kami tahu Arba'in ko Pak Sikumbang pulang umrah tu. Arba'in ko biaso urang pasaji, Pak Sikumbang, ya. Ado Arba'in, sumbayang Arba'in ko, ya. Arba'in ko artinyo 40-an. Jadi, Arba'in, 40-an. Karano bukunyo, Pak jo Ibu ambo, isinya hanya 42 hadis. Ha. Nawawiyah, who, man huwa Nawawiyah, ya. Nawawiyah tu namo seorang imam. Galanyo Muhyiddin, nama aslinya adalah Yahya. Nawa namo kampuangnyo. Jadi, sabuik urang, sia tu? Imam Nawawi. Ha, jadi, pembahasan kito malam kini adalah tentang kitab hadis yang disusun oleh Imam Nawawi. Iko masyhur, Pak jo Ibu ambo. Ambo caliak Apak jo Ibu ambo, insya Allah Al-Quran akrab lah. Apo lai sabanta lai bulan Ramadan, awak punyo target minimal sakali khatam Quran. Kan baitu, ya. Koma, Pak jo Ibu ambo, terkadang awak merasa cukup saja. Sasudah tu, a nan paralu dibaco lai, Ustaz, Buya, guru kami? Dicaliak kitab tafsir taba-taba pulo. Ndak tabaco gai doh. Ado ni awak kenal dengan kitab Ibnu Katsir. Ado namonyo Jalalain. Ado namo nan terkenal Safwatut Tafasir. Indak tabaco dek kami doh, Ustaz. Semacam rekomendasi, Apak jo Ibu ambo, untuak palapeh rasa haus spiritual awak, tambah lo jo kitab hadis. Kitab hadis banyak lo, Ustaz. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Ma nan ka dibahas paniang. Ndak paralu Apak jo Ibu ambo binguang doh. Paliang ringan balilah kitab Arba'in Nawawiyah ko. Karano 42 jumlah hadisnyo, Apak jo Ibu ambo, seakan-akan bisa manjawab kebingungan beragama. Kalau Apak Ibu ambo pai ka pasa, khusus yang judul kaduo, pasti pembahasannyo tentang Islam, iman, ihsan. Pasti tu judulnyo. Baa kok sampai barani Ustaz manyabuik, jo punyo kitab Arba'in Nawawiyah ko, ha, segala kebingungan beragama tu pasti terjawab. Karano isinyo nan 42 ko, Apak jo Ibu ambo, dek wakatu kito singkek magarik ko, ha. Lai bersifat tradisional, ortodok, atau temporal, kekinian, seakan-akan lah tajawab di situ. Islam, iman, ihsan, yang pada hari ini, Apak jo Ibu ambo, terkadang kalau ndak saroman jo awak Islam e doh, ah, tu lah bid'ah tu. Ah, tu ayo tu. Kadang ado urang lah sambayang urang ka surau, ah, nyo sabuik, ah, ko lah ndak sasuai jo sunnah. Masalah iman model tu lah, Apak jo Ibu ambo. Bahebohlah urang di media sosial, di FB, di IG, tentang Allah. Padahal, a yang nyo hebohan di media sosial, jawabannyo ado di hadis nan kaduo ko. Ado lai manyabuik, ah, ndak model tu lah, batirakaik lah awak. Manjadi suluak lah awak, manjadi sufi lah awak. Apak jo Ibu ambo, terkadang istilah-istilah ini, ya, malu awak. Karano yang wak camehkan dari hausnya beragama juga ada di hadis kedua ini. Atu ihsan. Ha, jadi model tu Apak jo Ibu ambo, kalau di lapang aso, kok lai barazaki, buku keteknyo, paliang maha 5.000. Hadis Arba'in Nawawiyah ko. Tapi di awak lah manjadian ko tema pangajian awak magarik kini, wak cubo bahas yo, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Di Play Store lah ado lo. Jadi ndak paralu bali. Di Play Store lah tingga unduh, ya. Oke. An Umar radhiyallahu anhu qala. Dari Umar. Umar di sini adalah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Baliau bacarito. Jadi hadis ko, apak jo ambo, isinyo carito. Kito ulang liak. Hadis adalah cerita. Ma udifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au taqririn. Cerita. Carito Umar pado hadis yang kaduo ko. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin. Wakatu itu, kami sadang duduak-duduak di sabalah Rasulullah. Ah, bararti mirip model awak ko, Bu. Sadang duduak-duduak di sabalah Rasulullah, model apak ambo. Zata yaumin, pada suatu hari, sewaktu duduak-duduak, what happened? Apo nan tajadi? Idh tala'a alaina rajulun. Pas kami sadang duduak-duduak modeko, nampaklah surang rajul, surang syadidu bayadis siyab, bajunyo tu putiah sangaik. Model warna teh lakuang apak ibu yang mayoritas, hanyo laki-laki. Dari jauah nampak sangaik ka putiah baju ko. Syadidu sawadis sa'ar. Sangaiklah ka itamlah warna rambuiknyo. Jadi, baliau Umar bin Khattab manjalehkan sosok yang datang tu model baju putiah, abuak itam bakilek. Ha. La yura alaihi asarus safar. Indak nampak doh dari bawaan wajahnyo tu bekas perjalanan. Baju putiah, abuak itam, indak lo kusuik doh. Indak nampak bekas urang baonda. Dulu alun ado onda lai, Bu, yo, zaman Umar tu. Sempat jo urang baonda lai, Bu, yo. Indak nampak ge bekas urang naiak onto tu, kan. Biaso kan karimuak-karimuak bajunyo tu. Indak nampak doh. Kalau model tu, pasti urang ko urang dakek. Kalau lah model tu, pasti urang ko urang dakek. Ha, model tu hadis manjalehan. Tapi, la ya'rifuhu minna ahad. Cuman, surang pun di antaro kami ndak ado nan kenal doh. Alah, indak kenal urang yang terjadi kudian baa? Hatta jalasa ilan Nabi. Bas, baru masuaknyo di musala ko, ha, Masjid Nabawi. Nyo duduak di sabalah Nabi. Samantaro urang banyak model ko, awak di surau Musajik Asyifa ko, langsuang sini duduak sabalah ko. Fa asnada rukbataihi ila rukbataih. Duduak di sabalah Nabi, nan lutuik ko, ha, diantuakannyo tu. Barati urang akrab ko. Sabab kalau urang ndak bakatahuan diantuaknyo, manga ko, ha? Beda-beda lah ko. Ha, sadang sumbayang ni pijak urang milau ko, yo. Ha, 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 ha. Iko lutuik, nyo aduan lutuiknyo. Jadi lah tabayang, datang ka siko langsuang baradu lutuik. Wa wada'a kaffaihi, nyo latakan tapak tangannyo ala fakhizai. Nyo latakan tangannyo ko, tapak tangan kaf ko tangan, ala fakhizai. Di ateh paho Rasulullah. Ah, keceknyo, qala, alah lah urang ndak kenal, duduak malakok pulo, lutuik baaduan, tangan malatak di ateh paho, ah, mangecek lo. Ayo nyo kecekan, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Urang ndak bakatahuan, batanyo lo, yang nyo tanyo, "Ya Muhammad, agiah tahu ambo Islam tu apo?" Yang mungkin pada abad 14 sesudah Rasulullah, kini kalau tahun Hijriah kan 1400, dak, Bu? Seakan-akan peristiwa itu menyiratkan akan banyak versi pemahaman Islam umat tu. Jadi lah banyak pacah Islam dek gara-gara pemahaman surang-surang. Wak caliak, kalau ndak duduak konsep berislam, apo tu definisi Islam, pasti banyak perpecahan dalam Islam. Terkadang urang ndak bajangguik, nyo sabuik ndak sunnah. Di mano ibu-ibu ka bajangguik? Kan ndak mungkin, Bu, yo. Ado lo urang nan bajangguik, inyo sabuik kambiang. Kan ado tu. Ah, bajangguik salah, ndak bajangguik bedo pulo. Nyo nyabuik Islam tu versi jamaahnyo surang-surang. 14 abad yang lalu, ko lah salasai ko. Ado lo masalah sarawa ko, ha. Ha. Masalah sarawa. Amo di awak ko masuak narako ko jadi ko. Sarawa di bawah mato kaki. La ilaha illallah Rasulullah. Itu Islam versi apo? Jadi, baa angkek sarawa. Sarawa ko di bawah mato kaki, di ateh mato kaki. Kan Abu Bakar As-Siddiq pernah batanyo, "Sarawa ambo tagarocoh, Rasulullah. Tapepeh lantai. Masuak narako dah, ambo?" Ah, kecek Rasulullah, "Angkau malah masuak narako." Kalau masalah sarawa pendek, masalah panjang tu ndak masalah. Yang masalah tu urang ndak basarawa, tu baru masalah tu. Iko urang sambarang-sambarang. Kalau ndak basarawa urang, tu baru masalah. Iko la ilaha illallah. Ah, tu nan Islam apak je bu ambo. Ah, gitu. Awak suruah jo urang-urang tu galak je. Salah sado jo urang diang ko je kan. Bantuak lah pulang di sarugo, empai mah, cubo kan. Nan Islam mah. Yang manjawab sia? Yang ditanyo Nabi Muhammad. Tantu nan manjawab Nabi Muhammad. "What is the Islam?" Ha, tu kecek urang Inggris tu. "Al-Islam is an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa tuqimus shalah, wa tu'tiz zakah, wa tasuma Ramadan, wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila." Bahaso awaknyo, Bu. Terserahlah orang tu berbicara tentang Islam. Bahkan ndak usah basabuik kampuang, Bu, yo. Awak bagunjiang pi ndak buliah sabuik kampuang doh. Indak kurang 2 kilo di siko doh, ado lo Islam aliran baru. Aliran sesat tu. Indak usah sabuik kampuang, leboh lo dah. Jadi Islam tu a sabananyo, Ustaz? Islam tu Rasulullah sederhana. Ikolah Islam versi Rasulullah. Sia nan labiah tahu tentang Islam? Tantu Rasulullah. Apakah Rasulullah nyabuikan orang Islam itu adalah yang pakai gamis? Nan jangguik sampai sadado. Ndak ado doh. Nothing. Yang disabuik Rasulullah, Islam tu apo? Dia bersaksi, tidak ada yang berhak disembah selain Allah. Tidak ada yang berhak diminta tolong selain Allah. Ndak ado tampek manyarah selain Allah. Dan engkau akui kalau Nabi Muhammad tu utusan Allah. Eh, tu mirip-mirip rukun Islam. Indak mirip doh. Memang rukun Islam ko. Mirip, indak mirip dengan Islam. Jadi kalau batanyo urang, Islam tu ayo rukun Islam ko. Kalau rukun, apak ibu ambo, masalah rukun puaso, bah. Rukun puaso kan duo. Baniaik ciek, manahan. Ha. Maniaik lai, manahan indak. Tu puaso? Indak. Itu Upin Ipin baraja niaik. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadan. Indak doh. Inyo kan baraja niaik tu Upin Ipin dek apak ibu tu. Ha. Oke, manahan lai, baniaik indak, puaso tu, itu kelaparan, ndak puaso tu doh. Jadi nan rukun tu mesti langkok kaduo-duo wae. Kalau duo rukunnyo harus duo. Tahan, niaik. Amo dek tu rukun Islam. Islam tu Rasulullah manyalian. Islam tu partamo iyo rukun Islam. Bersyahadat ndak ado nan ditolong, minta tolong, disembah dek Allah. Sambayang lai. Ha. Tapi pas damam saketek basabuik tasapo. Ha, dah. Iko lah bahayo mah. Wah tu, lalu di batang kayu gadang tadi tu angek se badan baa ko. Ko lah tasapo dek batang kayu gadang. Batang kayu manyapo. Kalau sempat lah batang kayu disapo mangawak se disaponyo urang bako indak tu lah. Apo salah awak? Ado yang tasapo di batang kayu gadang ko, ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Manga disalahan batang kayu gadang. Lupo, sabalun lewat batang kayu tu lah abih ampek buah pendepop. Es pendepop dicucuik ampek dek awak. Tantu damam badan. Ah, basalah-salahan pulo lah batang kayu gadang. Itulah kanai rukun partamo tu. Tidak ada yang berhak disembah, tidak ada yang berapo. Lah jaleh rumah sakik sagadang ko di gunuang. Ubek damam parasetamol. Ako babae jo pinukuik, ah, keceknyo, ah, nah, Tek, ah, iko yo bana nan manggaduah ko, Tek, nyo. Ah, baoklah pinyaram ko, ah. Ah, beko di simpang ampek, ah, simbang. Simbang tu, ah. Ah, etong, satu, dua, lambuik ka lakang je. Tujuah, ado tu, Bu, ado. Ah. Pas dilambuik ka lakang, ah, kanai lah tukang ojek. Tu takajuik tukang ojek. Tu taigas lah. Ah, talantak lah garobak sate. Lah bara lo korban dek gara-gara pinukuik ciek. Macam tu ah. Apo? Jadi Islam ko mudahnyo atau iyo, iyo barubek ka rumah sakik lah gitu ah. Oh, kalau ubek rohani, ah, beko ado bagian ka Ustaz Rohani, Ustaz Kamil, ya, Ustaz Kamil tadi nyo. Ustaz ilang nampak sikitnyo. Kalau panyakik rohani ko Ustaz Kamil ko. Ndak paralu pinyaram. Oi, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subana kiramaik kampuang ko. Ubek jariah palarai damam. Den caliak muko ang maritu. Emang wajahnyo mirip parasetamol. Ah, tu lah sasek tu. Ado tu. Jadi, nan Islam nan partamo tu, ha, iyo Allah, sia sembah. Nabi Muhammad sabagai utusan Allah. Ajanlah samo lo Nabi Muhammad jo Allah. Nyo beda tu, Allah, Allah, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Akolah tinggi lo posisi Nabi Muhammad tu. Itu sasek tu. Kalau pernah ibu mandanga lagu terkenal, eh. Pi yo ndak buliah bagunjiang manyabuik namo urang dah, Bu, yo. Awak tetap antuk-antuk jo awak. Ana madinatul ilm wa Aliyun babuha, faman aradal madinah falyatiha min babiha. Tu ciek. Inna fil jannati naharan min laban li Aliyin wa Husainin wa Hasan. Tahu ibu, lagu ko terkenal ko. Ndak usah sabuik namonyo. Dan kadang-kadang diputar di musajik. Padahal sia nan malaguan ko masuak narako. Masuak narako. Wak terjemahan, Bu, ya. Inyo begitu mengagungkan keluarga Nabi Muhammad, sampai untuak awak ndak ado doh, Bu, tu. Inna, sesungguhnya, fil jannah, di dalam surga, nahron, batang aia, sungai, min laban, dari susu. Tu batua. Dalam sarugo tu ado batang aia dari susu. Cuman, untuak sia? Li Aliyin, untuak Ali, wa Husainin, untuak Husain, wa Hasan, dan Hasan. Untuak jamaah Masjid Asy-Syifa dak ado doh. Lah payah awak pai wirid, ndak dapek susu sarugo. Ya, tak? Itu lah kacau lo. Ambo sadonyo, Nabi tu urang. Ndak paralu lagi sifat-sifat ketuhanan gitu. Tapi, Ustaz, tapi Nabi Muhammad kan pas sumbayang dibaco-baco. Hayya 'alas shalah. Sabalumnyo, asyhadu an la ilaha illallah. Satu, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aco Ustaz bayangan tu, kalau lah ado Allah, pasti ado Nabi Muhammad. Berarti posisi Nabi Muhammad ko hampir samo luruih jo Allah. Tu sasek tu. Baa tu, iyo, sabanyak tu Nabi, 124.000 Nabi, 314 Rasul, 125 Nabi dan Rasul yang dikenal. Ah, cumo Nabi Muhammad ni baco. Berarti Nabi Muhammad ko lah sampai nur ko. Ai, ilah, nur apo lah nan baco-baco ko. Baa kok hanyo Nabi Muhammad yang dibaco? Baa kok ndak nabi-nabi yang lain? Itu bukan apo-apo. Itu kan untuk kemudahan bagi umat Islam. Samonyo, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Itu tando apo? Tando Allah sayang jo awak. Hanyo duo nabi nan paralu dibaco. Kok sempat kecek Allah, baco ka 25, kacau dak? Allahumma shalli ala Adam, Nuh, Idris, lah, sampai, eh, bara, tadi lah 15, bara. Tantu awak nan pai. Allahumma shalli. Tu mako ndak sasek doh. Kalau baco lah buku hadis ko, Islam ko sederhananyo. Jadi kalau Allah, Allahumma shalli Muhammad, wa ala Muhammad, wa shalli Ibrahim, karano Allah tu sayang. Itu 25, apo lai 124 ribu nabi tu. Bara lah mau sumbayang dibaco tu. Di apak jo ambo, kalau batanyo urang, "A nan Islam?" Jawabannyo satu, iyo rukun Islam. Nan kaduo, tuqimas shalah. Ha, ko yo. Engkau tagakkan sumbayang. Awak maja, Bu, eh. Awak guru SMA. Lah mangecek guru ananda waktu sumbayang sekitar 10 minik lai, siap-siaplah, luar biasa ananda sajo. Hayya 'alas shalah. Nan anak ko injak jo buluak tu. Asah lurus dalam rapat. Allahu Akbar. Sampai, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nan anak ko ndak jo sumbayang tu. Tantu batanyolah guru, "Nak, baa ko ndak sumbayang?" Aleh, pening lah. Tu, oh. Lai nak baa masuak narako. Awak masuak narako, nampak kan urang Islam ko pasti masuak sarugo, cek. La ilaha illallah. Yakin nyo bisa masuak sarugo. Emang nyo ado urang dalam di dalam. Ado backing dalam. Bisa nyo, awak urang Islam ko, Pak, pasti masuak sarugo. Sia nan maagiah pangajian model tu. Ha, kalau ado urang dalam, bisa ajo masuak. Ndak paralu antri-antri deh, Bu, ya. Salah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manjalehkan, "Al-ahdu alladzi bainana wa bainahum as-salah. Faman tarakaha laqad kafar." Baco di kitab Fiqh Sunnah. Pambeda kito jo urang kapia adolah sumbayang. Sia yang ndak sumbayang? Nabi Muhammad, Nabi, waang kapia, Rasulullah Nabi tu. Lai ka mungkin masuak sarugo tu. Faman tarakaha laqad kafar. Eh, kasa ustaz ngecek mah. Awak ndak kasa, Bu. Awak hanyo manyabuik a yang awak baco tu. Ah, cubo agiah sakali pemahaman, Ustaz. Barang siapa yang maninggalkan sumbayang, dosanya lebih besar dari dosa iblis. Oh, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Baalah Ustaz ka. Iblis itu sebuah gelar kepada senior para jin. Nama aslinya adalah Azazil. Setiap kita pasti jijik dan benci kepadanya. Tapi, tak tahukah kita, dia dulunya adalah ketua para malaikat. Ini ketuanya. Nyo sering mendoakan saudara-saudaranya, tapi dia lupa untuk mendoakan dirinya. Sampai ada sebuah perintah, ada makhluk baru. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Di sumbayang ko masalahnyo masalah sujuik. Iblis dibenci karena menolak sujud kepada Adam. Orang yang tidak sholat, dia menolak sujud kepada Allah. Ah, ma nan tinggi dosonyo, Bu? Kalau iblis, dah ado anak bujang awak. Ya. Iblis dosanya hanya menolak sujud kepada Adam. Urang ndak sumbayang, menolak sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ma nan gadang lah tu? Ini awak pasti masuak sarugo, Ustaz, urang Islam. Nyo ado ko, Bu, ah. Ado urang awak imbau-imbau tiok ari, "Ade, tek, uni, kakak, singgahlah malah ka rumah." Manjawek manga, malengah se indak doh. Hongek gaya awak. Lah, ampia tiok ari. Ndak tiok ari doh. Dalam sahari tu limo kali baimbau. Kan hayya 'alas shalah, sudah hayya 'alas shalah tu kan hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah tu artinya, kecek urang kan menuju kemenangan. Ndak kemenangan doh, sarugo mah. Kalau terjemahannya, "Sambayanglah yuang." Tu hayya 'alas shalah tu, Bu, ya. Sambayanglah lai. Tu hayya 'alas shalah. Tibo di hayya 'alal falah, arti yang benar adalah, "Lai namuah ka sarugo." Itu kan hayya 'alal falah. Lai namuah ka sarugo. Den imbau ang malengah-lengah, malengah-lengah. Lai ka mungkin masuak sarugo, Bu. Diimbau ang malengah, kan? Ndak, mangaku lu masuak sarugo tu. Lai ka mungkin tu. Mustahil. MJO mutang mustahil. Ha. Gilo ah. Itu nah. Tak ado doh. Urang ndak sumbayang tu pasti ndak masuak sarugo doh. Password pintu sumbayang tu ndak fingerprint doh. SJO so tang lat sumbayang. Kemudian, tentang Islam, sasudah syahadat yang kaduo, sumbayang, nang katigo, tu'tiyaz zakah. Engkau mengeluarkan pembersih harta, pembersih jiwa, nan mesti habis sabalun rayo Idul Fitri. Fitrah. Nan bisa dilungguakan salamo tahun namonyo zakaik harato. Zakaik harato ko zakaik profesi, zakaik urang ka pasa, zakaik urang ka parak, zakaik urang ka lauik. Ha, tu nan zakat harato. Jadi, nan mesti habih langsuang 0 rupiah, itu adalah zakat fitrah sabalun Idul Fitri. Tapi, sewaktu penumpukan terjadi di Baitul Mal, dengan banyaknya orang berzakat harta, di sinilah fungsinya kecerdikan urang-urang nan mengelola zakat. Nan sajangka, nan sadepa, nan saeto, ma nan anak rajin sakolah, lai sambayang, ma nan anak lai sambayang, tapi maleh sakolah, di sinan diagiah beasiswa. Apak jo ibu ambo, kalau luar biasa pengelolaan zakat, indak modeko kehidupan. Sasudah zakat, wa tasuma Ramadan. Kalau tanyo urang tentang Islam, ayo bapuaso Ramadan. Puaso Ramadan ko wajib. Bahkan apak jo ibu ambo, ha, nan apak-apak tu panuah baso. Bahkan ibu ambo pas tempo di lain wakatu tu harus mangganti, kalau nio sampurno Islam. Kalau ndak mangganti, ndak bisa masuak sarugo doh. Cuman ado lo urang aneh, apak jo ibu ambo, dituka se puaso ko, Pak. Biaso kan min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi. Dari terbitnya fajar, sumbayang subuah, sampai terbenam matoari. Dietongkan 12 jam tu. Alah, ado lo kawan manyabuik baitu. Kok iyo 12 jam, awak tuka se lah, Ustaz. Atau mulai mugarik sampai subuah nyo. Ah, rajo. Kan samo-samo 12 jam tu, Ustaz. La ilaha illallah. Apo Islam, Islam Protestan nang ko? Sumbarang baco se Islam, eh. Antah-antah. Nyo kan samo 12 jam, Ustaz. La ilaha. Itu ado tu. Urang biaso dari subuah sampai mugarik. Kan 12 jam. Hanyo tuka. Dari mugarik sampai subuah. Ko baa lah caro, eh. Di, Nabi ka-26 bajawab lah. Ngarati lah tu. Tu mako, puaso Ramadan ko lah jaleh. Sajak Rasulullah sampai zaman tabaliak nanti di kiamaik ko, ha. Mulai dari subuah sampai mugarik. Walaupun ado nan sampai 18 jam gai. Eh, tu ndak adil tu Allah apo, Ustaz? 18 jam, awak 12 jam. Apak jo ibu ambo, babeda daerah, babeda nagari tu, tantu sifat karakter tubuh penduduk sinan balain pulo. Awak ambiak se apak jo ibu ambo, eh. Awak di siko kan di Indonesia, Sumatera Barat lah. Ayam nan saikua ko, Bu, ah, dari segi makanan, wak, babeda jo urang Arab. Babeda jo urang Arab. Ayam nan di siko dikarek duo, dikarek ampek, dikarek lapan. Makanlah urang ko sarumah sado, saikua ayam. Urang Arab tu mako angek darahnyo, karano makannyo balain. Ayam saikua ko buek inyo surang se makan. Saikua inyo kudok se surang. Kalau awak sindao, ini, ayo, bakukuak ajo. Itu urang Arab. Yo, ana urang Arab. Urang Arab, la ilaha illallah. Kambiang. Makekahlah urang sabalah. Awak kalau lah bakekah, saikua kambiang awak lah. Itu sakampuang datang ka rumah. Babuek lah gulai cancang, kalio, lamak urang. Ambo pernah lo dakek jo urang Arab, pernah lo, weh. Awak pernah. Awak Jakarta sakolah lo, sakolah urang Arab. Urang Arab ko kambiang saikua barampek. Kambiang saikua nyo bae barampek, ah, bak kiro-kiro baa paning kiro-kiro tu, ah. Baa lah emosi tu. Jadi urang Arab ko makonyo ado Nabi sinan. Baa kok ndak ado Nabi urang Padang Panjang. Urang Padang Panjang dingin, cool. Urang Arab tu angek tu. Tu mako dari segi makanan sajo tu mako jamnyo balain tu. Jadi sampai, ndak adil Allah, awak ang yang ndak mangarati. 18 jam, 24 jam, itu awak ndak mangarati tu. Karano geografi, geofisik tu balain tu. Sasudah tu, yang disabuik dengan Islam adalah, "Wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila." Ah, ko ado kata kuncinyo, Bu. Pai haji, cuman ndak titiak doh, ado komanyo. "In istata'ta ilaihi sabila." Kalau lai sampai sacaro material, sacaro kesehatan, sacaro keamanan. Salasai di situ, Bapak Ibu, ndak. Tamu nan batanyo tadi, a keceknyo, "Qala sadaqta." Nan batanyo inyo, "Sadaqta" tu, you are right. Inyo lo nan batuan, ah, tu mantap tu Muhammad. Iko Nabi ko, iko ndak bro. Pas batanyo, "Eh, cuma nanya?" Itu nanya, batanyo, indak. Eh, ko aja. Eh, garah aja. Takajuiklah. Ado hadisnyo. "Fa'ajibna lahu." Bahaso Indonesianyo, kami pun kagetlah. "Yas'aluhu," inyo batanyo, "wa yusaddiqu," inyo lah manyabuik hebat. Apakah selesai sampai di sana? Tidak. Qala, "Fa akhbirni anil iman." Ko acok jo urang sasek tu, batanyo urang tantang iman nak, ah. A tu iman tu. Ado urang manarjamah iman, Bapak Ibu, ah. Ang picang mato tu. Latakan namo Allah siko. Allah. Awak pancimeh, tapi insya Allah ndak marusak doh, kato. Ndak marusak. Allah. Kadang nyo baik manari-nari, bantuak pakai orok tu. Alah, kan. Tu makonyo 14 abad yang lalu sudah dijelaskan, a tu iman. Iman adalah an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Tu jawabannyo di rukun Islam, Bu, ya. Wait, lain situ. Wakatu saketek, ya, soalnya. Sampai dalam beragama tu, Bu, ah. "Fa akhbirni anis sa'ah." Aku yang bilang, "Col." Sampai batanyo malaikat ko, ah. Ari kiamaik ko baa? Sebab ado kini, Bu, ustad mananakuik-nakuikan umat jo ari kiamaik. Ketahuilah, Danau Sungai Rias sudah mangering je. Takuik umaik ko. Sudah nampak gunung-gunung, Gunung Marapi nampak je batang mah. Nah, ih, bahaya sakali. Ah, itu kacau tu. Rasulullah siapa je buat ambo, "Akhbirni anis sa'ah." Rasulullah lantang-lantang mangecek. Ndak ado Danau Tiberias sabuiknyo tu. Ah, kecek Rasulullah, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il." Padahal Islam tu kan datang Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad manyabuikan, "Mal mas'ulu anha," ambo yang ditanyo, tidak lebih tahu daripado angku yang batanyo. Ah, itulah Rasulullah. Tahu. Tahu. Cuman ujuangnyo, Bapak Ibu, "Akhbirni an amaratiha," kok ndak tahu engkau bilo tajadi, agiah sajo tandonyo. "An talidal amatu rabbataha wa an taral hufata," sampai ujuangnyo, Qala summan talaq, kemudiannyo pai, falabistu maliya, agak taparangah ambo saketek, kecek Umar, tu Rasulullah ngato, "Mar, atadri manis sa'il, lai tahu engkau sia nan batanyo?" Ah, kecek Umar, qultu, "Allah wa rasuluhu a'lam," Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Rasulullah langsung jawab, "Innahu Jibril, yang datang tadi tu adalah malaikat Jibril." Wih, langsung malaikat Jibril. Tujuannyo, "Atakum," dia datang, "yu'allimukum dinakum." Singajonyo datang untuk mengajarkan a tu agamo. Jadi, silang pendapat, salisiah, debat tentang Islam, iman, ihsan, jawabannyo lah ado 14 abad tahun yang lalu. 14 abad berarti 1400 tahun yang lalu. Pak jo Ibu ambo, insya Allah. Dek wakatu lah masuak. Siap badan rancak ari. Di lain momen, di lain kesempatan, awak sambuang pangajian awak baliak. Tasalah takurang, ambo minta maaf. Insya Allah, semacam usulan mah. Kalau ado HP ibu Android, cari di apo? Di Play Store, sambia baco-baco. Weh, model ko caritonyo, hadis Arba'in Nawawiyah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.